Йӗпреҫ районӗн тӗп больници вара пӗлтӗр ҫулларанпа юсавра. Халӑха унӑн ҫуркуннех йышӑнма пуҫламалла пулнӑ. Объектри ӗҫе мӗншӗн вӑхӑтра вӗҫлемен тата поликлиника уҫӑласса йӗпреҫсен хӑҫанччен кӗтмелле? Ку ыйтупа районта пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӑсӑкланчӗ. Йӗпреҫ районӗнчи тӗп больницӑна ҫур ӗмӗр каяллах хута янӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Пӗлтӗр республика бюджетӗнчен ҫурта ҫӗнетме тата ун таврашне йӗркене кӗртме 24 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗнпур ӗҫе вӗҫлеме подрядчика ҫур ҫул панӑ. Анчах рабочисен вӑхӑтра ӗлкӗрме май килмен. Палӑртнине пурнӑҫлама маларах ҫурт экспертизине туманни ура хунӑ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, проектпа смета документацийӗнче чылай ӗҫе шута илмен. Юсава пуҫӑниччен ҫутӑ тытӑмне тӗпрен улӑштарма тивнӗ. Стенапа урая сӳтсен хӑш-пӗр вырӑнта ҫӗннине хума чӑрмантарнӑ кивӗ материал сийӗсем тухнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ поликлиника 80% чухлӗ кӑна хатӗр. Кунти шыв, ӑшӑ, вентиляци, канализаци тытӑмне тӗпрен улӑштарнӑ. Шал енче стенасене сӑрламалла, урай сармалла, радиаторсем вырнаҫтармалла. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн самай хӑтлӑ пулмаллине калаҫҫӗ больницӑра ӗҫлекенсем. Малтанах пирӗн физиотерапи отделени пӗр вырӑнта пулман. Ҫавӑнпа та главврач каланӑ тӑрӑх, Брежнев поликлиника енӗпе тата физиотерапи кабинечӗсене пӗр вырӑна куҫарма шут тытнӑ. Вӗсене куҫарнӑ хыҫҫӑн халь вӗсем пурте пӗр вырӑнта пулаҫ. Пирӗн пациентсем, больницӑна килекенсем таҫта чупса ҫӳремесӗрех пӗр вырӑнта массаж, физиотерапи процедурисене ирттерме пултараҫҫӗ. Тата ансӑр пуҫне регистратура, уҫӑ регистратура тӑвас енӗпе ача регистратури, пысӑк ҫынсен регистратурине уҫӑ регистратура тӑватпӑр. Йӗпреҫ районӗн тӗп больницинче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев та пулса курчӗ. Кунти ӗҫсемпе паллашнӑ май вӑл малашнехи плана тӗрӗс те пӗтӗмпе шута илсе йӗркелеме хушрӗ. Шел пулин те, объекта ҫуркуннех хута кӗртмелле пулнӑ пулсассӑн та капремонт хыҫҫӑн халь те хута кӗртсе пӗтереймен-ха. Ҫавӑнпа кунта питӗ тӗплӗн тӗпчерӗмӗр ӗҫсем мӗнле йӗркеленине тата хӑш вӑхӑтра ҫак ӗҫсене палӑртнӑ ӗҫсене туса пӗтерсе больницӑна хута яма пултарнине. Калас пулать, август уйӑхӗнче пӗтӗм ӗҫсене паллах туса пӗтерӗҫ ӗнтӗ. Анчах та, тен, хӑш-пӗр ыйтусене вӗҫлеме пирӗн бюджетран пӑртак кӑна укҫа уйӑрса пама лекӗ. Мӗншӗн тесен яланхи пекех унччен малтан ӗҫсене палӑртнӑ чухне вот хӑш-пӗр япаласене калас пулать питӗ кирлӗ япаласене ҫак больница лайӑх пурнӑҫра ӗҫлетӗр тесе кирлӗ япаласене шел пулин те палӑртса хӑварман. Кӑҫал мӗн палӑртнине вӗҫлесен ҫитес ҫул больница таврашне йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анжелика Артемьева, Виктор Степанов, Никита Углев.